Hai guys, sister nih. Birthday जानो फैदो जोहा. Haidो, haidो. Hai. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm doing a vlog. Hai, say come here. It's a wonderful privilege, is it not? Okay. So today our Island birthday, so we just remember, let us thank God for this wonderful birthday. This is our 11th birthday? Yeah. Yeah, 11. It's going to complete 11. You're going to start your 12 now. So, Isor gunakan baik benar dengan besok mau ke Island ni birthday ke kalau ini dengan ikut hidup itu benar. Mana dia mana 11 December ni birthday ada dia Isora sebang online jam di dulu baik sebang dia lagi kita kena ikut ke hamba. So I read here a Bible verse from the Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Okay, so I'll please listen it. Okay. So before reading this, we just have one song. Stuti Aradhana Upar Jati. Okay, all of us sing. Stuti Aradhana Upar Jati hai, आशीष लेकर नीचे आती है. स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. प्रभु हमारा इतना महान, देखो हमसे करता है प्यार. हालेलुया, हालेलुया. So we will मोनसे बाइबल पद फरायनो. Here it says, फिसाफोर नोंसोरो गावसोरनि बिमा बिफानि बोसोनखौ ला, बेनो ख्रिस्टियान गथ'फोरनि गोथां मावनांगौआ. नोंमा नोंफानो मान हो, अब्ला नोंहा गाहाम जागोन आरो नोङो हादराव गोबाव जोरगोन. जबान होखानाय सेथि हुकुमा बेनो. Listening? So here in the Bible it says, obey your parents in the Lord, so that you will live long. That is what God wants from us, of all children. So I always tell all of you, obeying parents is very important. Okay, because that is the God expect from us, and God is happy when you obey your parents. Okay, so therefore I request all the children, please listen. Obey your parents, what parents says to you. Parents always love you more than anything else, right? Parents beat you for what? Teach good things. Why they Because we beat do you? wrongs. Wrong, so that you will do right. When you do not obey, that is the word. So also God also expecting us, when we do bad things, God also punishes us in this way. So I request, so we want to live long on this earth, is to only obey your parents. So today I just encourage all of the children, especially Alan, that God has been so good to you, and I always request you to be, loving God and also obeying your parents, because they love you more than anything else, right? So today we just pray for our Aileen. Dengan Aileen sekarang sekarang Aileen di December dia isara din bai thangnai. Sesebang din besong frau thamai biong prembo bisayo isara bisangke pada pelambai din bai are mana dini ni be majang somke isara Aileen ni jibono ko bai are जों आरज खालामनो Aileen ni फैबाय थानाय जिउआ जेसेबां दिन संसाराव थागोन बे इसोरखौ लानानै गावनि बे बोसोरनि बायदि बिमाफोरखौ मानिनानै मान होनानै गेदेर गोलावखौ मान होनानै जिउआव सोलिनो हायो बेबायदि इसोरा बिथांखौ हेफाजाब खालामथों गियान बुद्धि होथों आरो जि फरायनाय जीवन दोङो
बे गथ' बे बैसोआव फरायनाय जिबनावबो इसोरा बिथांखौ दैदेनथों बिनि थाखाय जों आर'ज खालामनो माफोर न'खरनिफ्राय आर'जनि बिसय दंबावो जोंहा न'खरनिफ्राय गासैयाव जोंहा आइलेन आरो इरुस आरो जोंबो थांगोन गासैबो जों मोजाङै सहैनो हानाय बायदि इसोरा जोंखौ हेफाजाब खालामथों बेखौबो जों गोसो खालामनो अब्ला जों आर'ज खालामनो आरो बे आइलेननि मुङाव जि दान होदों बे इसोरखौबो बे दानखौ इसोरनाव गथायनो इसोर आशीर्बाद खालामनाय बायदि जों बयबो आइलेननि आशीर्बादनि थाखाय आर'ज खालामनो सोरगोआव थानाय नोंथाङा जिउनि मोनसे सिमा जिउनि दोंसे लामा माथो नामानो गैया माथो Olive, that's olive. So put the candle and burn it and please all of you. hôm nay đây có được Happy birthday to you. Happy birthday to Eileen. Happy birthday to you. May good God bless you. May good God bless you. Saya जाथिदों दिनै Good God bless you. जाथिया जाथिदों दिनै Happy birthday to you. Mama papa Mama papa Okay. Sogo थानाया apa नोंखौ हाजासे हामबायदों फोरबो नोंनि अननाय दैदेननाय फोरबो आइलेनि जिबनाव नोंखौ बाय दिनै बिनि जोनोमनि सानाव जोङो नोंखौ हाजासे हामबाय आरो हामबायदों आरोबाव बेखौनो आर'ज खालामदों फोरबो दिनैनिफ्राय लानानै जेसेबां दिन बे संसाराव थागोन आइलेना नोंनि मुंखौ लानानै गावनि जिउआव दावगालांबाय थानो हायो नों आशीर्बाद खालामदों नोंनि दया नोंनि अननाय नागिरनानै आइलेनि जिबन नोंनि गथायनाय गुसुं आरो ख्रिस्टनि मुंजों बिबाय आमेन God Wait, bless you. don't touch. Aileen, Yeah, thank God you. bless you. Happy What birthday. type of flavor is this? Bola na mein to. Ah. Sauce? Don't touch my pepperoni. Hey, betul. Mama ये पकड़ो 1 मिनट पकड़ो ना मैं काम जा रहा है काम करना तो हो गया ना अभी क्या करना ओए शिला जबाय ओफ खमसे Ay, fish ku show dengar. Fishing au dengar. Saya dulu lagi jatuh ơi yo hay chết à ơi chết à Okay. Wes, mama. Ayo Silina Aduh Ayo Bersih banget mau udah dini lagi mandem bela ke bisa Aduh Bosannya sampai benar nah dini selalu mandem bina noni berdiam nih siapa benar saya ada biting bedongo biting bedong semua campur berkejar nak Ini selalu mendengar kau sama mendengar lumayan. Uma bitar biar Oi, itu dah lagi. Nang lah siapa? Sini. Rồi hei. Oi, salam lại. Gue tahu sana aja. Gue tahu sana aja yang hai. Kita udah
Mari जादों कुलि गोथाव Lui hai bulu. Ini bukan me. डेन्जर sih ya. Hai derbe goथाव derbe goथाव नंगौ नामालै Nice. Okay. Nice. Oi, pulang. No, deh, tapi no. Isor gथ'फोरा गाहायाव थांबाय नामा? Hot. आं दहाय भिडिअ खालामदों. Lui जालाय खिथा. बेखौनो सानैखाय लागासिनो. बेसो एक्ट्रेस आसोला. ओइ. बो. गोथाव. Nice. सिलेनालाय मा रानदोंलै? सिलेनालाय मा रानदों? अमा? क्रिस्टिना. क्रिस्टिनाया मा रानदों दा? Ela bisa boro. Ini bener lah nak kita nak. Kamu bener nak tahu? Oh. Daya sur kusikiran lah orang badu. Nonya kau sozana ini. Makan jaya. Ada. Ya. Đừng đi không nè. Kamu bener lah. Hai logofer. Za bina daudi bima. Mana daya birthday girl ni na birthday girl ni bima. Onalah rezeki. Ampai daya जाखांबाय एनिफ्राय बार्थडेबो खालामखांबाय सेलिब्रेट खालामखांबाय दायो न'आव थांसै आरो रुमाव जोंनि स्टाफ रुमाव थांसै ओमफ्राय नोंथांमोना नुसिगोन आरो कुछ बोलेगा Thank you. आने के लिए बर'नि बुंब्रा फिसाजोनि बार्थडेआव फैनायनि साफ्रोमखौबो साबायखर बावनाय थाबाय आबौ था बाय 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 Hai Rosa bye bye good night hả nụ đừng đã bye अभी जा रहे हम रूम चलो हाँ हो गया आ जाओ Siapa ini?